Ulongwe m'boma la Balaka kunali mnyamata wina dzina lake Thabi. Umphawi utamukuta Thabi anaganiza zoyamba bizinesi yogulitsa tonunkhira monga ubani ndi tizinzake. Kenako anayika chikwangwani panja cholemba Thabi Shop, ubani onunkhira bwino ukupezeka mu shopu mwathu. Anthu anayamba kuyidziwa shopu yake amagulitsano kwambiri chifukwa chikwangwanicho chimakamba bwino za zomwe iye amagulitsa. Koma tsiku lina mkulu wina yemwe anali ophunzira kwambiri atachiona chikwangwani chija analowa mu shopu ndipo anati kwa Thabi, "Aise, panjapa walemba kuti ubani onunkhira ukupezeka mu shopu mwathu. Sizikumveka bwinotu pamene popo chifukwa anthu amadziwa kale zoti ubani ndi onunkhira, ndiye mawu awa oti onunkhirawa ndi opanda pake pa chikwangwanipo akungochulukitsa zilembo chabe." Thabi analingaliradi nati mu mtima, mkuluyu zikuoneka akukamba momveka bwino ndithu, ndipo anamuyitana co-openta nkusintha chikwangwani chija ndi kulemba kuti ubani ukupezeka mu shopu mwathu ndi kuchotsa mawu ajawa oti onunkhira. Wiki itatha anazafikanso mkulu wina kamagalasi ndi kuyang'ana chikwangwanicho. Kenako amvekere Thabi, panjapo walemba kuti ubani ukupezeka mu shopu mwathu. Kodi ndi ndani yemwe sadziwa kulongo kuno kuti shopu imeneyi ndi yanu? Mawu awa oti shopu mwathuwa ndi opanda pake akungotalikitsa chabe chikwangwanicho. Thabinso atalingalira pang'ono anaonanso kuti mkulu yudi akukamba zoona choncho. Anayitananso openta nkuzachotsa mawu oti shopu yathu ndi kutsala mawu oti ubani ukupezeka. Masiku ena angapo atadutsa panafikanso mkulu wina yemwe anali wa nzeru zochuluka. Naona chikwangwani cholemba ubani ukupezeka nati kwa Thabi, "Iwe Thabi, panjapa walemba kuti ubani ukupezeka. Mesa shopu ikakhala yotsekula choncho aliyense amafikira kudziwa kuti ubani ukupezeka. Ndiye mawu oti ukupezekawa ali ndi phindu lanji?" Kenakonso Thabi anayitana kuzafuta mawu oti ukupezeka chikwangwani ndi kutsala ndi mawu oti ubani basi. Ngakhale mawu amenewa oti ubani, enanso anzeru zambiri anabwera nkuzati, "Athabi nanu mwayika chikwangwani choti ubani panjapa, ndi ndani asakudziwa kuti muli ubani?" Ndipo Thabi anafutanso chikwangwani ndi kutsala chosalembapo kanthu. Masiku anasanduka mawiki, ndipo mawiki anasanduka miyezi. Makasitomala ambiri anasiya kulowa mu shopu ya Thabi poona kuti chikwangwani anachotsa, mwina anasiya. Ena anyuwani sankadziwa kumene kuti mmenemo amagulitsa bizinesi yanji nkumapita pansi bizinesi. Thabi anatsala ndi mantha ndi kubalalika kuti chifukwa chani anthu sakufikanso pa shopu pakepo. Bizinesi yomwe inkayenda bwino kunali chete ngati wayambana ndi makasitomala onse. Tsiku lina ine ndinamuyendera ku shopu kwake Thabi, komwe nthawi zonse kunali bize. Ndinadabwa kuona kuti kulizi, ndipo nditayang'ana panja ndikuona chikwangwani chosalemba kanthu. Ndinati kwa Thabi, "Nzoona wasiyira anthu ena kulamulira bizinesi yako? Bizinesi yoti unayiyamba wekha popanda okuthandiza. Kwasiyira anthu kusintha identity ya bizinesi yako kamba zomwe anthu akuganiza. Taona waononga bizinesi yako." Anthu nthawi zonse amayika maganizo awo pa chinthu chomwe akuchiona kuti chikuchita kale bwino. Thabi anatengadi ulangizi wanga, ndipo tsiku lotsatira chikwangwani cholemba ubani onunkhira bwino ukupezeka mu shopu mwathu chinayikidwanso panja, ndipo bizinesi inapitirira kuyenda bwino kumapita chitsogolo. Ndipo Thabi anasiya zotenga uphungu wa anthu nkumawuyika pa bizinesi yake. Phunziro munkhaniyi: m'moyo muno ulendo wanu uli ngati shopu, ndipo maloto anu, malingaliro anu ali ngati chikwangwani chija. Pamene muli bize kuyang'ana upangiri wa anthu ena, ndi the more mumafufuta identity yanu. Nzoona malangizo amafunika, komano si malangizo onse omwe ali ofunikira pa inu. Ena amakhala ofunika kwa okambawo chabe. Khalani olimba mtima, tengani brush nokha ndi kulemba nanu nkhani yanu. Mukamapanga mantha pa chinthu chomwe mukuchipanga ndi kale, umapereka mpata kwa ena kuti aziyikapo maganizo awo.
tsono tusi onse omwe amapereka upangiri kuti zinthu zikuyendere. Pompo ena amapereka upangiri cholinga zako zipite pansi unyike. Amatha kukhala pagulu nkumanena anzawo kamba kuti akazi awo ku nyumba akuti akamapita agule shuga. Iwo nkuzayankha kuti ine mkazi sanganditumetu. Chonsecho akakhala kwawoko amachita ndi kuwakolopesa kumene nyumba. Business unayiyamba ndi ndalama yako, nzeru zako nkuyiyamba. Amafika ndi ukochi wawo nkumati bola atumuka na magulisa zakuti. Chonsecho iwo ndi nzeru zokuyazo akugona ndi njala kukanika kudyetsa banja lawo ndi nzeru zochulukazo. Pomalizira dziwani, aliyense anapatsidwa identity yake ndipo kudziko kuno tonse tikukhalirako mwayi osati udolo wathu. Mulungu ngati sanalembe zoti ziyende sizingayende chifukwa choti Ayusufu ayikapo maganizo. Sizingakonzeke chifukwa choti Alex akupanga zimenezo inenso ndipange nawo. Chonde samalani identity yanu. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga follow ku WhatsApp channel yathu kuti mupezeko mavideo ambiri kumene koko.